sana. Dia manangis, terharu dia dapa Ina. Dia manangis, sabar, sabar. Ina pa dia. Sabar, sabar. Sabar, biasa, biasa. Sabar, sabar. Minta maaf. Waduh. Waduh. Mar keren, berarti dia rasa empati. Iya, bisa. Torang sebenarnya kasihan pa dia sih. Berarti boleh kasih jalan persembahan sih. Dibahas. Jadi itu kayak di dalam stand up juga kan ada tipikal-tipikal orang yang ya dia bisa berdamai dengan depe diri, malahan bisa dijadikan itu materi, jadi jokes. Candaan. Susah loh, ada orang-orang yang bisa berdamai, menerima ya menertawai dirinya sendiri. Itu bagaimana nih hitam-hitam yang di Testa ini? Ah, iya, itu tadi. Pertanyaan. Depe hitam satu muka ini. Ya kan begini. Kita aja pokoknya satu badan sekarang. Dia sebelah satu badan. Nah, itu Padahal dia manangis pa kitanya. Kalau puasa-puasa begitu berarti di masjid kalau berdoa ada yang tatidur. Kan capek, mah. Atau nyanda, nda apa-apa, satu. Ada beberapa sih. Kebanyakan depe puncak mengantuk itu pas sholat subuh. Oh iya. Pun nyanda puasa. Iya sih. Ya, misalnya kalau orang terlambat bangun kong so jam 7 pagi. Nah, iya, berarti batal. Nah, ini pernah kita pe bapak bilang ya, almarhum ta pe bapak bilang. Kita belum cross check dan lain-lain. Yang penting dari malam ngana niat. Dari malam ngana niat, terserah no ngana pilih. Kalau kita waktu masih SD, dapa suruh ya sudah ngana niat dari malam, bangun pagi makang no sahur, baru ya ngana puasa. Atau boleh juga ngana nyanda basahur no, cuma niat dah. Oh, oke. Tapi makang. Makang. Nda sahur. Bisa sahur, bisa nda. Yang penting ada niat. Ya memang, mar kalau misalnya kalau niat kan indikator yang torang nda bisa hitung. Maksudnya nda bisa ukur dang. Iya, itu. Kayak iman. Maksudnya bagaimana? Maksudnya kita nda bisa tahu ngana pe niat, kalau niat baik atau apa torang nda. Ya cuma tahu dia diri sendiri. Nah, iya, itu no, bisa saja dia bilang gitu. Dia kayak misalnya nih, kita niat tuh malam misalnya ya, itu sama ini dalam hati dan terus seterusnya. Pas bangun pagi, ih, ada matahari. Itu langsung memang buru-buru harus makan. Oh, jangan ditunda, jangan ditunda. Memang kalau pe pas sadar, kong sadar su tertinggal itu harus makan boleh. Nda tahu juga ya, karena maksud kayak gitu. Kalau di sholat, kalau begitu kita mengacu di kayak sholat, kalau di sholat boleh. Kalau niat, iyo, niat sholat subuh dari malam, oh, kita mau niat sholat subuh. Ya, depe konteks dengan puasa beda sih. Iya, kayaknya beda sih. Sama-sama. Kalau misalnya so ada matahari, kayak kalau dari kita memang sudah boleh mau makan sama sekali, makan kan. Tapi pernah ada nda? Misalnya orang bapuasa kong jadi tiba-tiba di siang-siang kong saki, anfalmah atau asam lambung atau gimana? Atau mati. Banyak kita. Apa kata? Kita biasa gitu kalau puasa asam lambung. Itu boleh langsung minum obat atau apa? Iya, itu bagaimana? Tapi masih terhitung puasa. Jadi lebih kalau misalnya lanjut kong membahayakan diri, lebih baik berbuka. Saya bilang Islam itu nyanda membebankan orang. Serius, ringan sekali Islam. Gampang le kalau masuk tinggal asyhadu alla ilaha illallah. Jadi ya kalau ya dia ada hal-hal yang memang ngana nda bisa puasa, ngana di masa menyusui, haid, baru ngana belum dalam keadaan bersih, sakit berat. Orang gila saja nih. Ah, iyo, syarat puasa saja orang apa, Mar? Orang yang berakal, waras dengan apa sesuatu yang, ya gitu. Jadi nggak mesti waras. Waras dulu. Mesti waras dengan berakal. Itu enak Islam, serius. Kalau Kenapa mau trial kata? Trial kan 10 Boleh 3 hari, no? Trial 10 hari. Ah, kalau teman-teman sendiri Kristen? Iya. Protestan? Misalnya ada yang Katolik, Protestan atau apa? Nyanda sini. Ya, justru kalau masuk Islam di akhir-akhir Ramadan enak. Nanti dapat zakat yang mualaf. Iya. Dapat apa? Dapat zakat, baru depe kemudian hari Idul Fitri dapat daging lebih banyak. Coba tes. Serius, siapa tahu boleh. Idul Adha kan. Tong pe cara merayu konsumen baru sebenarnya begitu. Bagus kan? Ya, teman-teman memang Protestan semua atau ada yang Katolik atau apa? Ada Protestan, ada yang Protestan. Jadi pas Lebaran ada berapa kategori yang berhak terima zakat? Protestan. Protestan. Hindu, Buddha apa nda ada? Ini ada Buddha ini, perwakilan Buddha. GMIM, torang GMIM. Orang obor pembangunan. Iya. Ih, masih kalau kena ragu. Masa kena ragu? Pengurus tuh. Salah. GMIM, GMIM itu kepanjangan. Gereja Gereja. Masehi. Iya. Heeh. Injili. Injili, oh. Di Minahasa. Oh, saya kira ada depe pasal. Kenapa nda ada di Minahasa tuh? Tapi ke, iyo, kenapa ada yang di Amerika? Kenapa nyanda GMIA? Ya, berarti tolek-tolek. Kayaknya dia yang bisa jelaskan. Soalnya dia komisi kok. Oh, ada komisi-komisi. Ada. Iyo, kan tanya kalau GMIM, bro, GMIM ada di kayak kalau di Jawa itu ada GMIM juga atau nyanda? Cuma di Kalau GMIM GPI, nyanda ada no GMIM. Cuma di Sulawesi Utara. Maksudnya kok Ada depe cabang Protestan gitu. Begitu atau? Oh, tapi kayak ada gereja GMIM-nya di Jawa. Kayak contoh kalau GPdI kan ada di Cuma depe Ada, nama ada, beda. Ada. Tapi depe nama beda. Iya, depe nama beda. Bukan GMIM. GMIU. Atau ngoni lia-lia tampa di Jawa. Iya. Beda-beda depe. GKI. Oh, Kalau yang GKI. setahu kita GKI itu GKI, ha. Depe sistem peribadatan sama kayak Sama dengan GMIM. GMIM. Tapi sinode dia itu beda. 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 Kan kalau kayak yang pertobatan kan GPIB ada depe pusat, kayak Mawar Saron ada pusat di sana, tapi itu satu sinode tapi terpencar di Terpencar, kota. Iya. Kalau Kalau GMIM kayaknya cuma di Sulut deh, di Minahasa, tanah Minahasa sih harusnya. Lemah berarti. Itu dia, betul, betul. HKBP. HKBP di mana-mana. Oh, sama begitu kalau di HKBP, iyo, Iya. HKBP Itu satu. GMIM ada sampai Jepang kata. Lain, lain. Ada di Jepang. Beda, HKBP beda. Kan Batak. Iyo, beda lagi tuh. Depe peribadatan sama kayak GMIM, toh? GMIM aja ada GMIM yang berbahasa Batak kok. Ah, ngoni baru tahu kan? Ada. Di mana? Orang GMIM saja yang GMIM, berbahasa GMIM Batak. Chinese. Ada di Manado. Kagina, Ya, nung kagina, Kristus bahasa Chinese. Ada juga. GMIM Chinese. GMIM Chinese. GMIM memang hebat sih. Ini maksudnya bagaimana Chinese? Bahasa Cina. Bahasa Cina. No? Iya, ada saat-saat tertentu itu torang pe lagu-lagu pakai bahasa Cina. Mandarin, Mandarin. Mandarin. Karena faktor ada jemaatnya atau Iya. Oh. Jemaatnya rata-rata itu Chinese dan Chinese yang masih memang Chinese. Eh, memang Chinese. Yes. Mau hino kata. Begini, mau begini susah. Keringat dingin. Itu tangan so putih. Berarti ngoni ibadah sama-sama dengan Jet Li, Jackie Chan. Chuan Li. Chuan, Park Ji Sung apa? Park Ji Sung. Jepang kan? Korea, Korea. Honda dengan Honda. Suzuki. Ya, ada pemain bola Honda. Iya. Oh, Laju kan? Takasemura. Takasemura. Waluko. Waluko. Iya, betul itu. Di muka takjil itu. Toko lima. Toko lima. Ya, toko apa yang paling bagus? Kalau penasaran tanya GMIM, ini pas, ini pengurus-pengurus betul. Ini kalau dari Instagram memang hari-hari ibadah. Ini. Dong pakai Kalau mau tanya, kalau Gina Kota Bitung sih, dia lebih tahu. Nyanda sih. Bapak Mauri. Pak Mauri tuh kabar bagaimana? Sehat. Sehat. Puji Tuhan. Aman. Coba, coba, stop. Ya, sensitif. Iyo. Tadi puasa dari pihak yang Iya. Muslim. Selain untuk nazar, ada alasan lain enggak? Maksudnya untuk puasa. Kebanyakan nazar Biasanya sih kan. Hari-hari besar gereja. Atau kalau mau pelayanan begitu kan, ada yang mau puasa. Pelayanan, Hari pelayanan Minggu. Itu kayak ambil Itu semua bagian harus puasa, dalam wajib. Ah, iyo, ada gereja yang punya itu aturan masing-masing organisasi tuh. Tapi kalau mau hitung-hitung, kalau satu minggu satu kali puasa, satu tahun bisa 30 lagi. Ih, Iya tuh. Nyanda. 4 kali 12, 40 Ya, lebih. Berarti puasa ditentukan oleh organisasi. Atau? Tidak juga. Tidak juga. Tidak juga. Tapi ada aturan Alkitabiah, tapi dari organisasi. Tidak tahu kalau Protestan. Eh, bisa gue gitu, tidak tahu. Dari mana, dari mana, dari Hah? mana? Kalau torang itu, kalau puasa, Oh, nggak, bukan Protestan? Karismatik lah. Pentakosta. Sebenarnya Bagus kan? Sama dong. Sama Kenapa dong. nggak di Pentakosta selama ini? Bagus, bagus. Hah? Anda luar biasa. Majelis daerah. Daerah. Kan kita ibadah, Jadi nggak terikat dengan salah satu? Ada sih kalau Kalau di KTP, KTP. Kalau orang tua ikut Kristen Protestan. Cuma kan ikut tapi orang tua tuh. Tapi kalau untuk secara kita ibadah ya mana-mana sih. Nah, kalau torang kan Islam Muhammadiyah, Islam NU, baik. Aliran. Iyo, aliran kayak aliran. Mar tapi Tapi torang berarti kan lebih banyak sih. Dorang cuma dua tuh. Torang banyak sekali. Berarti waktu puasa dari orang Kristen yang ini deng itu boleh beda. Iyo. Nyanda sama deng torang serempak begitu. Nyanda, nyanda, nyanda. Tapi kalau misalnya satu wadah kayak macam GMIM toh, sinode satu wadah nih. Berarti serentak. Kalau dari sinodenya menginstruksikan untuk puasa serentak, ya serentak semua gereja GMIM gitu. Oh, jadi tunggu instruksi. Ya, bisa jadi. Bisa jadi. Bangun sahur. Ah, iyo, depe konsep puasa kayak ada bangun sahur, buka, depe babuka. Kalau dari yang kita ini, hal-hal yang dari sini dorang, kalau dari torang, torang pas tidor malam itu langsung so mulai start puasa. Tidor malam. Nah, dari malam itu so nda makan no sampai jam 4. Depe konteks hanya tahan lapar dengan haus apa? Ada semua. Iyo. Kalau berhubungan badan? Boleh lah. Capek, nda makan, nda kuat. Itu ada lagi puasa sendiri, no? Puasa nafsu. Oh, iya. Ada? Ada. Bikin sendiri lah. Bikin sendiri, no? Jadi dorang sesuka-sukanya dorang, dorang itu aja pernah suruh. Itu udah niat, niat kan niat. Kalau nazar, nazar. Kalau buat orang bahkan nga berhubungan badan dengan nga pe istri yang so sah nimbole. Iya, ada depe. Kalau dia orang lain pe bini boleh. Oh, iya. Serius, ada deh. Malahan kalau misalnya ngana berhubungan di siang hari. Macam apa ini? Nah, kalau di siang hari, kalau depe malam atau subuh boleh berhubungan. Tapi harus langsung mandi wajib. Oh, iyo, mandi wajib. Sebelum tahu, tahu, mandi sahur. Kalau nga pe teman-teman Islam yang bastori pake handuk, ah, sudah habis begitu berarti. Habis begitu berarti. Oh. Apa itu begitu? Wajib. Saya rasa kasiang kalau orang di Afrika nda ada air, dong mandi wajib bagaimana? Iya. Boleh tayamum, bro. Islam memudahkan. Apa itu? Debu. Oh, bisa pakai debu. Kebetulan kan di sana dorang banyak toh. Tambah kotor dang. Tambah kotor. Tambah kotor. Kan ada depe kriteria-kriteria pasir. Eh, begitu. Dia bukan pasir. Bukan apa maksudnya? Nda, misalnya depe debu yang nda ada kotoran. Bisa ditapis dulu. Di air. Misalnya di sini kan pasti ada debu toh, yang tong lihat, torang bisa tampal tangan begini, begini, itu. Sampai sedetail itu dang. Nimpang rumah satu kali. Debu banyak keluar. Tapi kan kalau ada air ya air, air. Air. Oh. Itu kecuali memang sudah ada sama sekali air. Mar kita pernah perjalanan ke Jakarta, satu kereta dengan orang yang sholat. Nah. Itu sambil duduk dia. Itu maksudnya gimana itu? Bisa. Yang penting dia apa ya, situasional kok sih. Iyo. Itu bilang Islam mempermudah. Musafir ya, musafir ya. Ah. Itulah satu musafir dia sebenarnya diwajibkan untuk puasa. Syahadat dengan saya. Musafir itu apa? Gitu. Orang yang dalam perjalanan jauh. Jauh. Makanya baru-baru kamu ada babli tanya puasa. 80, dia 80-an kilometer baru bisa disebutkan musafir. Oh, 80. Manado berapa? 40. Kalau bale-bale 80. Betul juga. Jadi apa lagi? Iya, jadi kalau misalnya berhubungan badan tuh tadi balik. Kalau di siang hari nda bisa. Nah, itu kalau misalnya itu sekalipun nda sengaja ya? Iya, nda sengaja, nda apa, itu nda bisa, itu depe hukuman ya. Karena itu harus memuliakan budak. Oh, saya kira iya, itu kalau apa, depe cara menebus itu barang di puasa, balas nanti. Iya, iya. Balas pas sudah. Begini habis puasa. Memuliakan budak. Iyo, dia ada artinya. Tiga. Hah? Itu budak ini budak. Nah, itu kan dulu, kan dulu tuh itu. Kalau dia budak atau? Iya, dolos, dolos. Dolos, dolos. Cacat. Dolos. Dolos, dolos artinya budak. Iya. Benar. Dolos. Dia mau di begini. Dia nama dolos kan hamba. Dolos itu apa? Artinya budak, hamba. Iya, arti dolos hamba. Dolos artinya hamba kan? Dulos, dulos sebenarnya. Oh, dulos. Oh. Bukan hinaan, support system sebenarnya. Iya, support system. Iya, jadi dia ada depe mo balasan. Itu mau nangis, terharu dia dapat hina. Dia mau nangis, sabar, sabar. Sabar, sabar. Sabar, biasa, sabar, biasa. Sabar, sabar. Minta maaf. Waduh. Waduh. Mar keren, berarti dia rasa empati. Iya, iya. Orang sebenarnya kasihan pada dia. Berarti boleh kasih jalan persembahan ya sih. Aduh, aduh. Itu ya, kalau misalnya dolos heran karena depe keluarga nyanda seibah itu pada. Iya. Bahkan depe mama so tahu dia. Iya, iya, dia. Sama dolos. Aduh. Budak gitu, budak. Kalau bayi-bayi lain kan lahir menangis toh. Ini pas dia lahir depe keluarga yang menangis. Eh, benar. Benar, kawan. Benar. Nanda, Tessa jelaskan dia gabung. Bagaimana kesan pesan masuk stand up comedy komunitas? Kiapa harus kesan dan pesan? Yang berkaitan dengan puasa. Nanda, karena di komunitas ini dia dapat diterima dang. Diterima, dia ingin jadi normal dang. Masa tong nya terima pa ngana? Dia pernah curhat, dia misalnya ada kekurangan tuh, tapi dia nda mau orang kasihani dia, dia mau dia kayak orang Ya, biasa, normal. Haleluya, terima kasih. Makanya tuh orang hina. Udah, tidak usah dibahas. Tidak usah dibahas. Jadi itu kayak di dalam stand up juga kan ada tipikal-tipikal orang yang ya dia bisa berdamai dengan depe diri, malahan bisa dijadikan itu materi, jadi candaan. Susah loh, ada orang-orang yang bisa berdamai, ya menertawai dirinya sendiri. Berarti Kak Dolos ini kok jadi begitu, eh? Terus. Ah, taraweh, taraweh. Bayangkan tadi, tadi. Nggak ada usah, biarin. Bukan, bukan ngana. Itu tentang berhubungan. Oh ya, berhubungan. Oh, balik ulang, balik ulang. Gue sepotong di Dolos sama. Maniak. Iyo, depe itu kan di zaman dulu toh, atau ndak depe kedua itu ngana berpuasa selama 2 bulan ndak bisa putus. Hah? Hah? 2 bulan? Depe ganjaran. Depe ganjaran. Ganjaran. Puasa 2 bulan. Nda boleh begitu. Iyo, nda puasa sama dia puasa gini, tahan hawa nafsu, lapar 2 bulan. Baru kalau nda bisa lagi itu, memberikan makan, Ribet bilang mempermudah. Tiga, tiga, bro. Kan kalau nda bisa di satu, dia turun. Nda bisa, kalau nda bisa lagi, nda bisa. Itu ribet, Bang. Kita mulai ragu deng kita. Bagus kan? Nah, dia kalau nda bisa lagi itu, dia nda mampu puasa 2 bulan, dia bisa membayar, memberikan makan 60 orang susah, orang fakir. Fakir, fakir. Oh. Kalau nda bisa lagi, ya sudah, beli makan for keluarga. Oh, kalau memang ngana paling susah, no? Kalau ngana yang memang paling susah. Oke, lanjut apa tarawih aja? Coba tarawih, tarawih. Tarawih itu wajib nda? Sunnah. Sunnah. Karena ada yang bilang, siapa tu lalu? Buya Hamka ke siapa? Ah, siapa? Dia bilang, kalau, bukan Buya Hamka. Siapa lah, pokoknya ada ustadz lah yang bilang, kalau tarawih itu boleh bolong-bolong. Karena kan ngeliat kayak ada yang tukang parkir. Teringatnya dengan polisi. Karena tidak bisa sholat tarawih. Nggak bisa tinggalkan kerjaan. Oh, itu. Bilang begitu kwa ngana. Langsung tukang parkir, polisi. Benar dong, kan? Tukang parkir nggak bisa meninggalkan, kalau hilang depe motor gimana? Itu kayak tukang parkir kan. Ya kan dia. Makanya cari tukang parkir yang non muslim. Oh, iya. Kan dia kan, tukang parkir sih bukan tako hilang motor, tako dorang ndak bayar. Iya tuh. Jadi ada di Islam tuh, dia ada beberapa itu, apa? Ibadah yang diwajibkan, ada yang nda. Ada yang wajib, ada yang sunnah. Sunnah, sunnah lebih tepatnya. Itu kalau sunnah, sunnah. Dia kalau wajib ngana nya bekeng ada dapa dosa. Oh, kalau sunnah? Sunnah bekeng dapa pahala. Kalau nya bekeng, ya nda dapa apa-apa. Nah, kalau sunnah itu kwa dia pakai perbuatan Nabi, perilaku Nabi, perkataan Nabi. Itu kalau ngoni ja dengar hadis, nah itu no, dia ditulis dalam hadis itu. Hadis itu kitab. Iya. Kayak dia so dibukukan no, perbuatan, ucapan. Perilaku. Jadi kalau tarawih itu sunnah. Sunnah. Tapi dia pe sejarah hampir jadi wajib. Hampir jadi wajib. Baru tahu toh? Karena iyo, Nabi dia rutin melakukan setiap bulan Ramadan. Di dalam bulan Ramadan dia sholat-sholat di masjid terus. Tapi ketika dia berpikir, "Oh, kayaknya kalau misalnya," masa kayaknya. Jadi Nabi agar supaya ndak diikuti umat, ntar dapa cap ini so wajib, karena Nabi melakukan terus lah selama bulan Ramadan 30 hari full. Jadi Nabi itu cuman sholat berapa kali di masjid, sholat tarawih. Oh. Jadi habis sisa di rumah supaya jadi sunnah. Jadi kan susah kalau wajib. Harus dikerjakan. Baru ini lagi. Kita pernah dengar, ta pe teman bilang, waktu masih di Jogja, dia bilang, "Oh, kita mau sholat dulu ya." Kong waktu itu kan di posisi masjid yang torang pe kos lumayan dang, lumayan jauh. Mar nyanda jauh sekali, no. Nah, posisi dia nya bawa motor, dia bilang kata, "Eh, nda apa-apa, lebe bagus kita bajalang kaki," kata. Nya nda bawa kendaraan dang ke masjid. Pahala double. Ah, dia bilang itu mo dapa pahala. Maksudnya gimana gitu konsep itu? Setiap Anda melangkahkan kaki ke masjid, itu ada depe pahala. Biar jauh sekali depe rumah. Deng paling dia sampe masjid berdoa supaya dapa motor sih itu. Besok, besok. Sebenarnya boleh, boleh kan di mana saja toh. Cuman mungkin dia masih berpikir konservatif sih. Dia masih, ya, aduh, ribet bahasa gampang. Pahala lebih banyak. Biar dekat le dang. Tetap itu. Tapi kalau jauh sekali ibadah sholat jam 6, mesti bajalan dari jam 4, kang. Cuma memang diwajibkan untuk sholat di masjid lebih ke laki-laki sih, kalau dari orang. Itu sunnah le kalau bajalang begitu. Jalan atau? Nggak juga sih. Nggak tahu le sunnah atau wajib. Maksudnya kalau Cuma mungkin dia bertabrakan dengan apa ya, fakta-fakta yang dulu kan, dulu belum ada motor. Iya. Entah. Mungkin kalau misalnya tong mo tarik ke sekarang, dia ndak ada kendaraan. Oh, berarti maknanya lebih ke nyanda, yang tidak punya kendaraan dang. Sebenarnya nggak juga sih, ndak juga. Orang yang ndak punya kendaraan kan boleh manumpang. Maksudnya, dia yang ribet, dia yang ribet. Berarti salah tapi teman itu bilang. Kalau misalnya memang ada motor ya pakai motor. Motor, dia yang ribet for mau Iya, ada Gojek sekarang kan. Dia bersikeras sekali soalnya, bilang, "Nah, kita ndak bisa, mesti bajalan." Atau mungkin motor mati pajak. Tuh, kita Itu dia nyari doi isi bensin. Iya, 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 benar, benar, benar. Iya. Berarti badusta dang. Badusta. Paylater, masih ada paylater. Belum ada waktu itu. Ada paylater belum toh? Ada utang di paylater. Oh, iya, iya. Masih sama sih pernah pakai motor ke masjid. Sama so daftar paylater terus ini. Sama di sini so ada Shopee Pay. Ada, ada. Kenapa limit 20 juta? Eh, bro, boleh pakai? Bisa beli. Itu tutorial jo. Bro, gimana bicara, bro? Jadi orang kan topik tutorial Shopee Paylater. Limit 20 juta. Gaji 2 juta, paylater 1,8. Doi kos, doi kos, oh, untung nih orang tua kan. Di hidup satu bulan 200, boleh lah. Keluar zakat itu kalau di Islam. Pendapatan. Sama satu orang. Riba. Ya, apalagi, apalagi? Nah. Kenapa mo spill limit Shopee Paylater? Ah, iyo kage kang, Islam bikin terobosan baru, bayar zakat pakai paylater. Nah, tuh. Iya. Aja, aja. Cuman sekarang kan digital toh. Sama deng tong pe kota dang, kota digital. Kan torang semua apa itu? Semua metaverse toh. Yo. Nah, itu bagaimana konsep metaverse? Apakah sholat nanti akan mo pakai VR? Ayo kan pernah itu ada perdebatan apa, Ka'bah. Terasa. Iyo. Ah, kalau puasa cuma di metaverse, orang puasa. Kenapa? Iyo, gimana? Lapar sih tetap kan pakai. Kan di metaverse torang ada animasi sendiri tuh di dunia. Ada dorang jo dang yang puasa, torang di dunia. Itu bagaimana? Oh, iya. Kalau kita apa yang tong lakukan ibadah itu ada depe rukun-rukun, syarat-syarat. Lima rukun. Ndak, bukan, kan itu lima rukun Islam. Ini ada di setiap ibadah ada depe rukun-rukun. Oh, beda, beda, beda yang kalau kan kita lahir besar di Ambon tuh, kan dulu ada ibadah rukun, rukun. Rukun tetangga, rukun warga. Ndak, ada ibadah rukun fam-fam itu marga-marga. Arisan, anjing. Oh, itu rukun arisan. Oh. Rukun keluarga. Rukun apa? Itu rukun beranak. Kayak rukun mawaya, ada tuh begitu. Ada, torang ada. Rukun beranak. Yang bisa melahirkan. Ah, balik lagi ke metaverse digital. Bagaimana itu, dang? Agama, pandangan pribadi saja. Kalau pribadi tanya setuju. Nggak setuju ya. Tetap mesti. Tapi torang pe zaman ini kan mana tahu nanti ke depan torang apa-apa semua VR, semua VR begitu. Karena kan di VR itu kan kayak cuman hayalan, kalau misalnya hayalan. Kan sholat depe rukun atau depe syarat itu harus ambil wudu. Kan kalau dalam VR palingan ada rasa so kana air padahal belum. Begitu dang. Bagaimana balik lagi? Bagaimana orang yang sholat? Nggak, bagi di terasa itu tong butuh panjang tong diskusi itu masuk Islam gitu. Ya, terus balik ke Ramadan ya. Kiapa orang kalau sholat Id pakai koran? Hah? Susah. Itu so bukan Ramadan, itu so bulan Syawal. Ah, kiapa kalau orang sholat Id selalu pakai koran? Ada yang tarpal. Selalu bawa koran. Kiapa dia? Karena yang ndak ada sejadah. Oh, ndak ada sejadah. Kan torang ndak tahu apa yang torang mau sujud itu kotor atau ndak. Kan banyak orang yang sampai sholat di aspal. Rata-rata orang begitu yang sholat di luar masjid, no. Karena masjid full kan yang sedia sejadah lain kali. Ada beberapa masjid yang memang sedia sejadah, no, sampai di luar. Kalau sholat pakai koran ndak salah fokus. Pas waktu ada baca berita, dah. Iya. Lagi menarik. Bisa dia sholat, pas dia turun ada berita yang dia tabaca, dia lupa. Khususnya bangga-bangga. Iya, iya. Sampe ruku di bawah dia OnlyFans. Nama bale ulang pa torang, inga khusyuk atau nyanda. Malah orang yang taruh itu, sono depe dosa. Serius. Berarti kan kalau di Kristen, kalau ibadah ada yang datang so firman tu begitu. Yo, iya. Apa itu? Apa, apa? So firman Tuhan, pertengahan ibadah dah. Baru datang. Kalau di sholat begitu bagaimana kalau ada yang datang? Ada, ada. So depe nama orang, ndak apa-apa. Depe nama orang rakaat keberapa begitu dah? Bamasbuk. Kayak dia menyesuaikan dulu, dia menyesuaikan so rakaat berapa, orang kan imam pe, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi." Tapi itu dia ndak ada kayak hukuman kah atau apa? Nyanda, tunggu kok bangsat, namanya. Akhirnya ya. Ya kayak dia tu abis sholat tu misalnya empat rakaat, dia terlambat dua rakaat, dia mengikuti no dua rakaat ini. Ketika imam dan lain salam, dia berdiri ulang, ambil yang mulai dari awal dah. Ndak, ndak. Cuma tebus berapa rakaat yang dia tertinggal. Yang dia tertinggal. Jadi dia sholat sendiri. Apa arti rakaat ini? Iya, rakaat apa? Nah, itu jumlah dalam sholat. Oh, jumlah. Jumlah dalam sholat. Maksudnya berdirinya, duduk, apanya, bagaimana? Full semua gerakan sholat. Satu rakaat itu dihitung gerakan sholatnya berapa kali? Dia begini toh. Toh? Dalam situ ada ucapan. Dia sampai sujud, sampai bangun ulang itu satu. Oh, begini, begini ulang, sujud, itu satu. Sujud dua kali, duduk di antara dua sujud dua kali. Itu satu rakaat. Oh. Biasanya sholat berapa rakaat? Paling banyak, paling banyak. 20 tarawih. Oh, pantasan. Kalau Nahdlatul Ulama pe kepercayaan itu 20. Pantasan hitam dong pe ini kalau. Iya, itu bagaimana nih hitam-hitam yang di Testa ini? Ah, iya, itu tadi. Pertanyaan. Depe hitam satu muka ini. Nggak ada, be. Ya kan begini. Kita dapat satu badan kan. Dia sholat satu badan. Nah, itu padahal dia menangis pa kitanya. Yang mana, nggak? Kalau ini pilih-pilih orang ya. Pertanyaan. Cacat dulu, no. Pertanyaan, ngoni kalau rakaat, abis rakaat ada apa gak? Selebrasi ya. Pendinginan. Ya kan capek kan. Oh, pendinginan, Bang. Nggak ada rasa capek sih selama kita sholat. Oh, nggak ada. Serius. Siapa tahu kan ada. Ini berani kenapa? Cuma ada yang sholat cepat sekali tadi di TikTok. Siapa tahu kan. Iya, di TikTok ada yang sholat cepat sekali itu bagaimana? Ya, awas tuh. Hah? Iyo, ada yang begitu, tapi dia di Blitar. Nah, pertanyaan bagus, pertanyaan bagus. Di Blitar itu, di Blitar, so kalau Ah, iya, iya. Bagaimana itu? Dia kayak dorang so turun temurun begitu, kan torang nggak bisa bawa jauh apa, nggak bisa kasih lengser budaya tuh. Oh. Khususnya di Islam, karena Islam masuk kan melalui budaya-budaya yang ada di Terus tebak bawa yang budaya juga. Oh, budaya kan. Kayak apa torang pake kopiah yang hitam itu kan cuma ada di orang Indonesia, di kan luar ndak ada. Ada, ada. Kan jubah itu sebenarnya dong bilang pakaian orang Islam, bukan, itu pakaian orang Arab. Serius. Nah, itu, tarawih saja ada yang 8 rakaat. Cadar itu pakaian orang Arab. Tapi dorang so mengklaim bahwa itu pakaian orang Islam. Karena pakaian nggak ada agama gitu ya. Iya. Sedangkan binatang dong apa lebih agama tuh? Masa dong bilang kucing Islam, anjing Kristen. Lanjut. Ih, kalau babi kan berhenti di situ, berhenti. Babi dah apa dah? Coba pernah ada kalau anjing Kristen, kucing Islam, babi apa? Babi Kristen sekali. Kristen sekali. Tingkat Kristen ada satu tingkat di atas anjing. Ortodoks, babi. Yo, kiapa hitam ini? Yo. Lain kali dong sengaja sih. Hah? Iya, supaya dapat lihat orang sholat toh. Masa iya, kita pernah serius SMP supaya teman-teman kan ria toh mau bilang kita sholat. Jadi kita setiap sujud di sini toh, kan dia karpet masjid kira-kira beginilah depe tekstur. Kalau ndak percaya nanti tong sholat sama-sama no. Jadi kan begini kita gosok-gosok no. Serius. Jadi dia kayak bakoal. Tapi biasanya yang ada hitam di Testa itu pasti berbentuk bulat. Iya, no. Nah, karena kan dia tekstur ini ada yang kitrok atau tengkorak di sini kan, di sini kan ada depe apa tuh, ada balahan dua. Iya, iya. Itu depe Testa ta tonjol begini. Ada dua gitu. Semua orang pe Testa ini sama tengkorak ini. Kayak dia kan cuma gosok satu arah begitu. Nah, contoh kalau orang Islam, mereka nggak pernah lihat ada orang bulat dong. Ada, ada. Kita bisa dia bentuk. Oh, nggak pernah. Kenapa bulat itu? Kenapa nggak segitiga? Iya, kenapa nggak garis-garis? Segitiga simbol yang Islam anti. Ah, contoh orang Islam kalau kuat sholat ya, dari sebelah kiri sini. Dia kayak mbak hitam begitu lagi, no? Bakado dong. Dia bilang kalau koal, bakoal, bakoal. Bagus. Bakoal, iya, iya, tahu, tahu. Ini, ini, no? Karena kan torang kita bakoal ini, tapi di kiri, di kiri. Kita lihat begitu. Di kiri. Oh, di kiri. Mata kaki kiri. Iya, ada ini bebas. Ada ini. Cuma kita isi. Apa depe? Iya. Karena kan torang sholat begini kebanyakan dulu di antara dua. Oh. Ini begini tagoso atau tahiyat akhir begini. Ah, kalau Ngana boleh, ngana cara boleh. Duduk Ngana boleh. Cara duduk memang sebegitu dang, Kak. Secara duduk ya. Begini. Boleh. Udahlah ya. Udahlah ya. Janganlah. Tadi dia boleh tahiyat akhir mar kiri. Begitu dang. Jadi ada depe gerakan-gerakan. Cuman balik ulang ka itu tadi. Maksudnya apa ya? Ketaatan seorang muslim kan yang boleh nilai dari seberapa hitam depe ini. Oke. Dengan dia pe perjalanan no, kalau dia rasa dia betul melakukan itu ya torang ndak bisa kayak, "Ah, ngana ndak sesuai ajaran." Menurut dia kage, oh, dia yang dia pelajari. Nah, itu kan ini so lama tuh, jauh lama tuh ini Islam. Depe ajaran kan so dari Nabi Muhammad dari tahun berapa itu kong? Tapi kalau orang ada, kita ada teman lagi pernah cerita kalau maksudnya ada, tapi ajaran atau pemikiran yang orang Islam yang boleh bergaul dengan orang Kristen kafir. Ah. Nah, itu gimana itu? Ah, hadis. Itu gimana? Hadis, hadis yang ini bergaul dengan torang. Ya, yang ini hadis yang itu dang. Barang siapa apa, menyerupai suatu kaum, maka dia menyerupai kaum tersebut. Itu tuh orang-orang Depe konteks yang bagaimana dulu? Kalau untuk bergaulnya ada sih. Nyanda tuh. Nah, tapi orang-orang radikal sering pakai potongan itu dia untuk membatasi diri ke Kan tanda kutip karena dorang radikal. Orang-orang yang begitulah, karena dorang hanya baca depe teks, dorang ndak pelajari depe teks India timbul di masa apa, cerita kemarin dah. Iya. Kayak itu surat itu, surat ke hadis itu dia. Dia turun di saat peperangan, kan di Arab sama-sama babreo, pakai jubah, hidung tinggi. Jadi Nabi perintahkan jangan menyerupai dorang. Jadi salah sandiri no kalau ngoni sama deng dorang dah. Kalau di perang tuh, situasi perang, dapa potong tong so nintau ngana Islam atau orang lain. Itu jadi ditandakan orang Islam waktu itu cukur kumis, depe pembedaan. Orang Islam ndak ada kumis, dorang semua ada gitu. Jadi ndak ada batasan sih. Menurut kita malahan lebih bagus kita bergaul dengan orang-orang agama lain. Siapa tahu bisa membawa Islam dan tarik pa ngoni tuh. Oh, iya. Serius itu kita. Tarik orang. Tarik no tuh orang. Tarik orang. Supaya banyak Islam. Kan kalau untuk dalam konteks menjauhi sebenarnya ada sih. Tapi kalau sampai melarang jangan bergaul dengan orang kafir. Iya. Bahkan di zaman perang saja torang ada yang namanya kafir zimmi. Itu orang-orang kafir yang berbuat baik, maksudnya nyanda cari masalah di Islam dah. Iya. Itu kalau perang torang dapa larang bunuh pa dorang. Nimbole sama sekali, dosa besar kalau bunuh pa dorang. Dan kalau orang lempar deng batu, ngana balas deng kapas. Mar dalam kapas isi batu. Oh, malahan nah, kalau torang apa, bagaimana? Pipi kiri balas dengan pipi kanan. Telapak kaki lah. Kan Nabi pun tuh pernah Muay Thai. Coba, coba praktik Muay Thai. Muay Thai, Muay Thai. Muay Thai, iya tuh, pipi kiri. Malah tuh Nabi pernah dapa ludah, dapa hina. Padahal itu, ini dia kasih makan orang buta. Dia kasih makan orang buta, orang buta ini ndak tahu sapa yang kasih makan pa dia. Oh. Kong dia hina-hina tentang Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu ternyata begini, begini, bla, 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 bla. Dia ludah segala macam, Nabi tetap kasih makan, kasih makan. Nabi kasih makan, dia bilang pa Nabi, "Oh, Muhammad begini." Padahal ini Muhammad yang kasih makan pa dia. Dan pada akhirnya Nabi meninggal atau bagaimana, ada orang yang kasih tahu siapa, dia tanya siapa sebenarnya ada orang kasih makan pa dia. Dia bilang orangnya so meninggal. Dia tanya siapa so tu orang itu, Muhammad. Dia bilang, kong dia manangis. Dia sedih karena bikin mujizat dong, menyembuhkan. Dia masuk Islam, no? Akhirnya. Ujung-ujungnya dia masuk Islam. Kira pas kasih makan langsung. Di Islam nyanda ada yang boleh menyembuhkan begitu. Ini kan di intermezzo aja ya, intermezzo. Sorry, guys. Intinya puasa itu wajib. Wajib. Hukumnya, ya. Baru babuka itu. Ah, kalau ada aturan ndak kalau buka puasa begitu dah, musti minum dulu ke atau langsung makan atau apa? Nyanda. Oh, kalau makanan dari sunnah lebih dianjurkan kayak yang manis-manis dulu. Oh, manis dulu. Ya, kalau kurma tiga. Karena Nabi makannya ndak, karena tong ikut kan sunnah itu perilaku Nabi, perbuatan, toh? Perkataan. Perkataan begitu. Oh, jadi kan Nabi makan tiga, itu depe sunnah tong makan tiga lagi no kurma. Tapi kalau lebih dari tiga bisa? Bisa. Kalau ada kurma dong? Hah? Kalau ada kurma dong? Manis-manis no? Manis-manis. Buka TikTok, ya, manis-manis. Gila, tapi tangan sendiri. Manis, manis, manis. Coklat, coklat, coklat. Oh ya, manis-manis. Itu juga mungkin ada hubungan dengan kesehatan, tuh. Ya. Karena kan torang banyak beraktivitas, glukosa kan bisa mengembalikan torang. Serius, betul, betul. Betul, betul. Torang butuh yang manis-manis. Berarti apa? Orang Islam pintar. Ya, benar, benar. Orang Kristen cacat. Tar dulu, tar dulu, damai, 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 torang damai, torang damai. Damai, damai, damai. Ya, benar, ya. Benar. Peneliti algoritma aljabar. Iya, orang itu Islam, orang Islam. Aljabar. Siapa lagi? Mau tahu itu lebih lanjut. Cuma itu. Cuma itu sih. Luar biasa banyak loh. Kita kalau buka puasa paling air putih dingin karena asam lambung toh. Iya. Dengan yang manis-manis no. Kurma atau takjil-takjil. Ya, hari ini tadi puasa. Oh, nanda, so pikir. Nanda, kalau pikir begini, puasa nanda, iyo. Pasti. No? Nda. Tapi buka puasa ada sama-sama dengan orang. Selalu terjadi deh. Mar kalau buka memang harus langsung buka toh, nyanda bisa. Iyo, ini boleh tunda. Harus disegerakan. Harus disegerakan. Kenapa nda bisa tunggu? Ah, iyo. Misalnya kalau ada kerjaan yang nda bisa. Presentasi itu kemarin di kampus. Oke, coba dong jelaskan. Kalau apa? Ada waktu puasa beda-beda tuh. Ada yang kayak di negara lain dia puasa berapa Iyo, depe buka puasa. Karena kan dia mengikuti lagi-lagi matahari. Kan dianjurkan puasa itu mulai dari matahari terbit sampai matahari tergelincir. Oke. Itu no berapa puluh jam itu? Tiba-tiba fenomena alam. Ya, di Skotlandia kah, di Islandia itu? Di Skotlandia atau Islandia? Tapi lihat. Swedia. Bukan. Denmark, yo, Denmark. Swedia cuma ada Ibrahimovic. Denmark, itu dia 23 jam. Ih, 23 jam. 23 jam. 23 jam. Skotlandia atau Islandia itu? Oh, jadi dia sahur sekaligus buka puasa. Jangan-jangan itu dorang memang kasih musnahkan Islam, kasih puasa 23 jam. Supaya dorang cepat mati orang. Iya, kan? Tanya, bayangkan sedikit di Antartika yang ada di malam tuh. Iya. Cuma baputar begini terus matahari. Apa buka baik, baik, baik. Anjing. Babuka musti pi di negara lain kan. Cari malam. Tentang puasa. Bulan hilal susah bulan dicari. Bulan hilal. Iya. Oh, praktikum ilmu falak, astronomi, Galileo Galilei dia ada. Mulanya sedang. Iyo, karena tergantung cuaca mendung. Oh, begitu. Karena torang harus melihat ini, kalau di IAIN ada, di fakultas juga ada depe pelajaran itu, depe nama ilmu falak. Falak, ya. Falak. Ilmu falak. Horor itu setan ini. Ya, serius, depe nama falakia kwa sebenarnya, falakia. Falakia. Ilmu falak jadi itu ngana di situ ngana reke arah kiblat, hitung jam sholat, baru praktek-praktek lia hilal no. Ya, lia dia bulan ini so turun dia so berapa derajat, bla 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 bla, itu baru dikategori. Astronomi, astronomi gitu. Itu jurusan. Ada depe. Berarti ada kemungkinan setiap hari itu depe jam buka puasa beda-beda. Beda. Itu serius beda. Karena kan torang ada kan, ini sedikit depe pelajaran. Kadang matahari atau bulan itu ada di posisi utara atau di selatan. Kalau dia di posisi utara, dia pasti lebih lama. Coba lihat akhir-akhir ini. Kadang jam 6 toh masih terang. Toh? Oh, iya. Begitu itu karena posisi bulan. Jadi bulan ndak cuma lurus di atas pa torang, ada yang sebelah begini. So, tiap bulan ngoni tes kalau misalnya di matahari itu jam 12. Ngoni badiri pasti kalau ada di tengah, ada yang ngoni pe mata begini, ada yang mata begini. Kalau sekarang kalau dari dulu apa, pengalaman unik atau lucu begitu selama jalankan puasa begitu, ada nggak? Pengalaman unik. Unik atau lucu begitu nggak? Atau seram. Seram. Setiap hari atau seram, horor begitu. Nggak ada. Nggak ada. Atau kalau keluarga-keluarga tuh yang mau adik-adik yang Rata-rata torang umat Islam, dorang kalau misalnya masuk bulan Ramadan lebih rajin sholat, cuma lebih senang, lebih senang. Karena depe pahala dilipat gandakan. Kayak gini ya, depe contoh ngana baca Al-Quran di bulan bukan bulan Ramadan itu depe pahala ya cuman sama deng tarekeng satu. Satu huruf, depe rekeng, kayak torang pake depe kalkulasi matematika satu ya. Kalau ngana baca satu huruf di bulan Ramadan, itu pahala jadi 10. Kayak begitu dah. Spesialnya bulan Ramadan itu. Berarti pahala itu sebenarnya bisa dihitung. Ya, bisa sih. Kalau kan depe apa lebih banyak. Banyak kan berlipat ganda. Maksudnya kalau mungkin yang membedakan kalau di muslim kan orang kayak ibaratnya mau cari pahala itu torang lakukan dang begitu dang. Toh mau mencari supaya ibadah for supaya dapat dapat sesuatu. Itu sih maksudnya kalau dalam, kalau yang tahu ya, kalau kan Kristen lagi beda-beda maksudnya. Kalau dari kita, kalau kita pikiran Islam. Bahwa kebalikan, memang Tuhan so baik pa torang begitu dang. Jadi torang melakukan sesuatu, mo ibadah, mo apa, itu cuma torang pe ungkapan terima kasih saja sih for Tuhan karena so baik, karena dalam torang pe hidup begitu dang. Karena ngoni buat dosa saja kan karena dia boleh. Karena dia boleh. Iyo. Karena dari torang kayak melakukan sesuatu untuk dapat sesuatu itu kayak sogok begitu. Iya, jujur ya, minta maaf. Iya. Kita tanya satu jo, ngoni rasa kasiang pa ngoni pe Tuhan kalau ngoni bikin dosa? Nah, itu. Kan dia kan yang menebus semua dosa manusia tuh, Oman. Iya. Ta penasaran. Nah. Nah, ini momen yang pas orang mau nangis sebenarnya. Iya, betul. Dia nggak butuh tangisan. Ini bisa dijelaskan oleh komisaris. Komisi. Oh, komisi. Komisi ya, bukan komisaris. Komisaris. Betul ya, pertanyaannya logi. Iya, betul. Rasa bersalah pasti ada tuh. Ada no satu. Mar bodo amat lebih banyak. Cuma keinginan duniawi kan lebih besar. Iya, lebih besar. Kalau lebih kayak, oh, ini kita dia harus. Hah? Duniawi itu sangat nikmat. Iya, yang dia bilang. Sepakat. Sepakat. Iya, dia bilang. Mau potong juga bikin TikTok tadi. Teman-teman yang ada di Gemim bisa nilai. Video pengurus. @GemimBetania. Yo, kalau pengalaman unik, ta ada. Apa? Kelas berapa itu? Kelas 2 SMP. Ya, dari TK saja kita kan percaya tuh kalau misalnya bulan Ramadan, bulan suci toh. Samua setang, jin, iblis dong bakunci di neraka toh. Iya. Nah, Rido tahu ini. Kita SMP kelas 2. Kan torang biasa kalau misalnya maso-maso bulan Ramadan, biasa bikin remaja masjid toh, itu takumpul samua. Nah, setiap mo tunggu sahur, torang tidor di masjid. Baru kalau sahur pulang ka rumah no makang. Nah, waktu itu torang ampa orang pulang. Pulang ka rumah masing-masing. Cuma ta pe rumah tasandiri no. Dorang tiga ini belok kiri, kita belok kanan. Waktu itu ta baku dapa deng kambing itam. Kambing memang depe tanduk tagulung. Yang kalau misalnya dong bilang kata orang peliharaan ka bagaimana? Iya. Ya, barang-barang bagitu, hal-hal mistis lah. Me dia dusu pa kita sampe di rumah, kayak. Serius, dia dusu pa kita. Hanya lihat kaki ada enam-enam di. Dia dusu pa kita tuh. Setelah kejadian ini kita sakit selama 4 hari. Iya. Itu kita, ta pe iman goyang, maksudnya. Masa dong bilang kan setang dapa ika. Iya, setang dapa ika, iblis dapa ika. Kiapa ni kambingnya nda bangsat. Dia dusu pa kita, sakit gitu, memang hampir pigi. Kita le pernah dapa gurumi pas bulan puasa. Kenapa itu? Dia apa dong? Nda tahu, kita kayak bagaimana, kita badiri di pohong pai, bagitu gelap-gelap. Oh. Pulang gurumi, no. Terus cuma itu, no, yang kayak ternyata setan nyanda ika katu. Kalau menurut kita, ya. Salah pas. Serius. Iya, salah pas. Karena tong pe diri kan bisa jadi setan tuh, bro. Orang lain. Oh iya, kak. Gurumi, gurumi, gurumi itu apa, nak? Guru, gurumi. Gurumi. G U G. G U G, gurumi. G. Apa bahasa apa ya? Bahasa. Ya, gurumi itu apa sih? Kesamber, kesamber. Oh, kesamber. Orang Batak nggak? Nggak pernah kemasukan. Nah, kemasukan tuh. Beda, beda deng kemasukan. Setang, setang pilih-pilih orang lagi mau masuk. Nah, paling setang bapikir, "Bangsa, kita normal kok kita masuk." Ketirisan beda. Oh, ketirisan beda. Beda. Bagaimana? Kita nggak tahu. Ketirisan. Pernah. Itu dah. Beda. Iya, maksud itu apa sebenarnya? Apa itu? Orang baca cerita dari tadi. Siapa orang sampai boleh ketindisan? Ketindisan itu atau cuma capek tuh? Ah, itu kalau dijelaskan dalam tinjauan medis. Segi. Ah, dari medis dulu lah, dari medis. Bukan medis, dalam psikologi. Nah, itu masuk ke psikolog tuh. Masuk ke alam bawah sadar. Oh, sugesti. Oh, jadi dia sama-sama dengan yang torang bisa mengontrol torang pe mimpi. Nah, ini alam bawah sadar itu dia ada tingkatan. Ada tingkatan. Kalau ada sadar setengah, pokoknya begitu-begitu dang. Kita Bintara Tamtama. Ah, itu. Iya, betul itu. Dia sarjana Sabara. Psikolog. Kita suka baca buku psikolog. Nah, cuman biasanya kalau dalam sains nih, kita nintau kalau dalam spiritual itu kan beda lagi toh. Kalau dalam sains itu biasanya torang masuk ke dalam alam bawah sadar yang dalam torang pe kehidupan nyata ada hal-hal yang torang pikirkan, torang cemaskan sampe itu masuk ke dalam itu dah. Oh. Sampe akhirnya bisa ketindisan, bisa yang namanya mimpi Bajalang. Jalan, nah, Ngigo. Ngigau, apa segala macam. Itu mimpi basah. Mimpi basah. Itu beda. Mimpi basah boleh biking, bro. Itu beda lagi, mimpi basah boleh kontrol. Oh ya, benar. Bisa dikit, yo. Bocil, bocil. Oh. Iya, Iyo kan, di ketindisan itu kan torang sadar tapi nda sadar. Ya, serius. Iya, iya, ada di antara, ada di antara. Torang kan, torang sadar, torang ada bagerak, tapi nda bisa mengontrol torang. Kita bahkan di satu kita pe ketindisan, kita rasa kita bataria kuat skali. Padahal nyanda. Mar ta pe oma di kaki pa kita, oma bilang, iya, kita nyanda apa-apa. Iya, iya. Benar, benar. Ta pe oma bilang ada setang tindis, no? Nah, kita nintau kalau dijelaskan dalam spiritual, maksudnya dalam dunia. Mar, tapi ada rajin ketindisan tuh. Rajin. Iya, rajin. Rajin. Rajin itu pigi sekolah, menabung. Rajin ketindisan. Sering. Sering. Oh, iya, sering. Sering ketindisan. Jadi dia pe ketindisan tepat waktu. Ricky Amar so yakin, rajin. Iyo. Biasa jam-jam berapa dia? Dia prepare dulu. Dia bilang dia pernah ketindisan. Dia prepare. Gara-gara dia so tau dia so pemalas, dia tidor. Besok pagi bangun aku. Jadi ketindisan kan, ngoni kan tadi bilang apa, jaga malawang. Kita jarang ketindisan sih. Tapi menurut yang kita dengar-dengar, kayak bisa mo bagara tapi nda bisa bagara dang. Nah, tapi ade gara-gara so sering, dia langsung, "Ah, tidor ulang jo daripada itu." Bangun. Dia bilang, "Nda apa-apa, bangun biasa." Orang dulu bilang kata kalau ketindisan itu kalau taterus mati. Iya. Hah? Kita pernah lima kali dalam waktu yang sama tabaku iko, kita pe sadar ketindisan, tidor ulang ketindisan, lima kali bagitu, bangun tidor, bangun tidor ketindisan. Anjing, sampe lala kita. Kita so nintau musti bagara bagimana. Itu rajin. Makanya kita pe ade kalau tidor sama-sama, dia jaga kase taru kaki atau tangan dekat, supaya kalau ketindisan kata, oh, bisa talapas gitu dang. Kalau torang yang dekat bagara. Hah? Apa? Iya, dia expert sekali kalau ketindisan. Hiper, hiper. Hah? Apa? Apa sih? Kok closing? Ya, oke, terima kasih, teman-teman. Oke. Udah lah, udah ya. Ya sudah, bro. Oke, closing, closing. Oke, closing, sudah. Oke. Anjing, dia pe closing. Dia pe closing jo dulu. Jadi jelaskan puasa apa? Dolos, jelaskan. Oke, dia pe kesimpulan dari konten hari ini. Jadi puasa adalah tidak wajib. Terima kasih, teman-teman. Tolong teman-teman Islam. Tidak wajib untuk orang-orang yang non muslim. Ya, nggak apa-apa. Dan cacat. Wajib. Ya, sebenarnya kalau nggak masuk Islam kan dapat banyak beras nanti. Oke, closing. Udahlah, apa lagi? Tutup jo. Kesimpulannya apa nih, Bang Rido? 30 kilo, satu. Kasih quote dulu, kasih quote dulu. Quote, quote, quote. Quote. Ini sudah dapat beras. Banyak motor. Jadi quote untuk puasa. Puasa itu selain wajib dan mendapatkan pahala di bulan suci Ramadan, itu bisa menyehatkan tubuh. Pernah dengar. Kenapa lurus sekali? Oh, ulang, ulang. Aman pernah dengar. Udah jar-jar mas lah. Bahasa Thailand gua. Iya, bahasa Thailand. Minai, Minai, ada kan Minai Thailand. Lanjut, lanjut. Oke, puasa wajib, tapi kembali lagi ke diri sendiri. Karena itu hubungan ngana deng Tuhan. Thank you. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa terus dukung channel kami dengan cara like, comment, dan subscribe. Also share ke semua sosial media yang kalian punya. Dan jangan lupa nonton video-video kami yang lain ya. Thank you. Bye bye.